Aku cuma ini yang mau aku bilang kan kau sekarang sama aku di Jakarta. Setiap hari. Kau turuninlah berat badan kau sedikit. Loh kan udah. Yo, kau kan di alam bawah sadar kau. Kan aku yang sering memperhatikan kau tidur. Kau tidur begini yo. Itu masih oke ya? Yang kasihan tuh ngorok yang gini. Iya kan yo. Dia aja sendiri sering kaget. Kau terdengar sama kau ngorok kau tuh yo. Suka terdengar. Kau suka gini yo. Siapa tuh?